duniyai Rohingyar bisar no goribo, Rohingya zatir zulumor bisar hare dibo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Al Haiyatul Auliya Al Alamiya Ulamaye Arkan, onora bekkúnor musharikin, mashayikine keram, añára zedún así, dúnora torfóttu salam. Alhamdulillah, bála así. Te alhamdulillah, Allah taalar emtahan ebtelar mazé así, hás gorí kúsusan Rohingya muhajir, miskin, mozlum, duniyar kuna bokunat Allah taalar rahmotor torof sai di. Jobki añára aijja 5 bosór tuli Bangladecor refugee zindigir mazé así. Albatta, añárar masála Allar átor mazé, Allar uzu sair, duniyai darul asbab etebare, tarareyó sair. Te beca beci muckilor mazé fori giyói. No madaras ókkolor talim koma hók di farir añára. Ino macakilor mazé fori giyói. Bangladec, ziín niki ahale ektedar ókkol asé, ínor torfóttu pabondi fori giyói madaras ókkol. Te duniyabi elóm ókkol ziín niki Bormis Ingirazi asé, nizor decór wotonor elóm asé, ínor mazé yó muckil fori giyói. Te héçe muckilor fúañti fúañti aró Bangladecór mazé ehón bibinno kisime añárar fisali, suddañit ókkol fori giyói. Hás gorí eçé ekkán gañriya, ei gañri iín ókkol beca beci calu gañri. Surut gorí ende honó zukakor mazé gura rasta goli kucár mazé golai, manúic ókkolore nica fúañi, hábai, lobai, te manúic ókkol muckilor mazé félai di féler. Te ei muckil ókkolor mazé kessúre dhañti gorér, kessúre asé de iín suli loi féler. Iínottú ehteraz goríbolla ze báiyain asó, iínottú tombi gorí do. Añárar koum ókkol hás gorí gañri iínor mazé no solibolla. Te keén goittám, muckilor sáñte zaiyó forer, ehtiyat gorí zaiba de. Saniyan, duniyaiye añáralla declare gorér, Amerika fura duniyare hókumot gorér, declare gorér. Añárar genocide, añárar zulumor entehár mazé foóñiccé hoi. Mogor hínor actionor mazé, hínor wujudor mazé honikka zoiya nái. Zubanor guftaror kazi, zubanor kazi bekkúlun. Hono faal cóksiyot añárar hono endilla kirdar adar gorédde Allah bade honikka nái, dehá no zar. Óriyo ICC mazé yó moddima buli hoi, iíno beca beci dur doraz lamba. Ukula ókkol ziín asé, iíno foicá gorí loiyaré besa kina ór duniyai hásiyote. Te Allar átor mazé mamela. Taham Allar kolob, tarár kolob firai dibolla hámica dua gorí. Te ICC r ukula ókkol ziín añárar mamela joj ókkol asé, faisala gorér, tarár kolob ekka gorí añárar torof mutuwajji goríbolla Allattú dua goró. Te añáralla beca beci perecani hál. Hás gorí eçé private fora de hínor húdda pabondi elan gorí diyé, ziyól mari buli hoi. Madaras ókkol e bosór agottú cutti diya foijjé. Raitta rakíto no der, kiyólla añárar koumor fitina ókkol dekér. Hínoré añára sobob banaiyaré tarátte hínoré añáráre há bon gorí der. Taham alhamdulillah, tura mura dinor hédmot ókkolor, dinor dase ecátor, nizor koumoré kom az kom madarasa de toblig diyan ciz loiyaré, zeddúr fari eddúr kontrol mazé raikki. Onora ekka dua goríba, baire bútore asó de. Ei Amerikaye añáralla elan goijjé hoddé, elan goijjé de yiánor zoriya tarattú ekkán boro ekkán faida táibo, onok ekkán hékmot táibo. Eto añárattú hétolla fettor diyó no, adolla diyó no. Tó Amerikaye elan goijjé de yián mogor añárar muwafok goilleyó, mamela an actionor mazé aibolla dua goró. Endilla keéngorí ar yiánor faisala loibo de, inor fikir mon goródde manúic ókkol, Allah taala tuáñrar hayator sáte borkot douk. Te keén goittám, añára de ehón zuban loiyaré hono boitta, hono homan guftaror kazi boniyaré Bangladecor ziyólor zindigir mazé, kemor zindigi no óiba, ziyólor zindigi dile ki añáralla nela gola, hána lona, madrasa, ebadat, hár etebare ziyólor zindigi dile ki. Ekka dua goró. Añárar koum kiyólla endilla fura duniyair mazé ocántit foillám, fura koum kiyólla endilla de asé. Ebtela emtehánot foillám. Ki añárar guná beci óiye de náki añárar de asé morotobare Allah taala bulon gorédde, Allahu alam bil gaib. Te añáttu hotá tarár mazé hono kissú golti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.